Bonjour, bonjour les enfants. Je vous vois dans vos carrés. Bonjour, merci d'être là encore ce dimanche pour les contes que l'on fait tous les dimanches à 10 heures. On raconte des histoires sur le thème de l'amour. Vous vous souvenez? Je vous vois tous là, vous vous souvenez? Le premier conte, on a parlé du loup qui voulait changer de couleur et qui apprend à s'aimer tel qu'il est. La deuxième histoire, on a fait une soupe pour Pâques, une soupe aux cailloux. Et là, qu'est-ce que l'on a fait? On a accueilli des personnes que l'on ne connaissait pas. On a appris à aimer des gens même si on ne les connaît pas, même s'ils ne sont pas de notre famille ou de notre village. Et puis la semaine dernière, on a appris à écouter son cœur qui battait dans sa poitrine. Ta, vous vous souvenez? Alors, moi, je vois que tout cet amour est en train de grandir et que le vent me dit toujours, mais que ces enfants sont sages, que ces enfants apprennent à aimer autour d'eux. Moi, je suis très fière de vous. Je sais que vous restez dans vos maisons, mais que vous apprenez à faire plein de choses nouvelles, à apprendre à l'école comme ça avec vos parents et que vous avez d'autres façons aussi d'écrire, de faire des dessins, de jouer. Alors moi, je vous félicite, je vous envoie plein de bisous et je vous dis bravo les enfants, bravo à vous. Alors aujourd'hui, on va parler d'amour, et puis on va parler avec des oiseaux. Alors j'ai demandé à chacun d'entre vous de me donner un oiseau. Alors je vais en dire quelques-uns. J'ai Pauline qui m'a dit qu'elle choisissait un pigeon. J'ai Mila qui, elle, choisit un oiseau jaune avec une étoile. J'ai Cécile qui choisit un toucan. J'ai Hector qui choisit un aigle. J'ai Samuel qui choisit une hirondelle. J'ai Naomi qui choisit un paon. J'ai Gabriel qui choisit un perroquet. J'ai Lou qui choisit une cigogne. J'ai Eva qui choisit un rouge-gorge. J'ai Victor qui choisit encore un paon. Donc j'ai plein d'oiseaux, vous avez choisi plein d'oiseaux. Merci. Alors je vais commencer mon histoire. Vous vous souvenez? C'est un kamishibai. Un kamishibai en japonais veut dire un théâtre de papier. Et là, j'ai dessiné tous les enfants du monde qui s'accrochent à leur étoile. Et là, vous avez Victor, mon fils, qui est juste là. Et vous avez Maya, sa cousine, qui est là-bas dans la petite fenêtre. Et Lilia et Yanis, ils sont aussi dans les petites fenêtres. Là, je les vois. Donc, vous êtes tous là à accrocher à votre étoile. Et votre étoile, c'est le rêve sur lequel vous vous accrochez toujours. Toute votre vie, accrochez-vous à vos rêves, les enfants, à votre étoile qui vous montrera toujours le chemin. Et là, on va ouvrir ses oreilles, on va ouvrir grand ses yeux et on va pouvoir aussi chanter et danser pendant cette histoire. Comme un enfant aux yeux de lumière qui voit passer au loin les oiseaux, comme l'oiseau bleu survolant la terre, voit comme le monde est beau, beau le bateau dansant sur les vagues, ivre de vie, d'amour et de vent, belle la chanson, tintin des vagues, abandonnée au sable blanc, blanc l'innocent, le sang du poète, qui en chantant invente l'amour, pour que la vie s'habille de fête, et que la nuit se change en jour. L'amour c'est toi, l'amour c'est moi, l'oiseau c'est toi, l'enfant c'est moi, comme un enfant aux yeux de lumière qui voit passer au loin les oiseaux. Dans des temps très anciens, les oiseaux se disputèrent un jour pour savoir
qui volait le plus haut. C'est moi, on entendait de tous côtés les oiseaux piailler. C'est moi qui vole le plus haut. Mais non, c'est moi, je te dis. Non, non, c'est moi. L'alouette. Je vous dis que c'est moi qui vole le plus haut. Je suis petite, mais je vole jusqu'au haut des nuages. Je vole le plus haut possible. La colombe s'avance. Non, non, non. Je vous dis que c'est moi que Noé a choisi pour voler, pour apporter la paix sur l'arche de Noé et dans le monde entier. Non seulement je vole le plus haut, mais je suis la plus courageuse. Je suis le faucon. Moi, je vole le plus haut, c'est moi, dit le faucon. Je vole tout en haut et là, je vois mes proies. Je vois depuis le ciel l'ensemble de mes proies et hop, je vole dessus. C'est moi, dit le faucon, qui vole le plus haut. Comme un enfant aux yeux de lumière qui voit passer au loin les oiseaux, comme l'oiseau bleu survolant la terre, vois comme le monde est beau. Ah oh, ah oh, ah oh, ah oh. L'aigle s'avança. Je suis le roi des oiseaux et je vous dis que c'est moi, dit l'aigle, qui vole le plus haut. L'aigle se mit pour montrer à tout le monde comme il était fort à tournoyer dans les cieux et s'arrêta. Vous voyez, c'est moi qui vole le plus haut, dit-il. La chouette, qui était l'animal le plus sage de tous les oiseaux, s'avança. Vous voulez tous être l'oiseau qui vole le plus haut. Personne n'arrive à se mettre d'accord. Alors moi, je vous propose un concours. Vous allez tous vous mettre sur la ligne de départ et nous verrons quel est l'oiseau qui vole le plus haut. Et c'est dans un mouvement de croissement, de mouvement d'aile, de tiraillement, de piaillement, de croissement. Les oiseaux se mirent les uns après les autres sur la ligne de départ. C'est moi, c'est moi, c'est moi, non c'est moi, non c'est moi. Tout le monde était prêt. Et dans un bruit magnifique et dans un vol majestueux, tous les oiseaux s'envolèrent jusqu'au ciel. Regardez, regardez, regardez comme c'est beau. Alors, on a vu bien entendu les rondelles, le rouge-gorge, le paon, le pigeon. On a vu aussi la tourterelle. On a vu aussi la cigogne. Tous les oiseaux s'envolèrent l'un après l'autre et même, regardez, l'oiseau jaune qui s'envole tout en haut. Oh, mais que c'était magnifique! Il y avait aussi le toucan qui était là-haut. Tous les oiseaux s'étaient envolés les uns après les autres dans un vol grandiose. Oh, certains commencèrent à descendre. Voilà. L'hirondelle retournait à terre et même la colombe qui s'était tellement vantée se descendait tellement elle était épuisée d'avoir essayé de monter tout en haut. Ils furent tous accueillis les uns après les autres. Certains abandonnèrent et certains continuèrent à voler de plus en plus haut.
Et certains abandonnèrent. Ce qui redescend à terre fut accueilli, fut tous accueillis par le faisant. Bon, ne soyez pas déçus, se mit-il à dire. Ne soyez pas déçus parce que vous voyez, vous avez fait les uns et les autres de votre mieux. Vous avez volé avec les capacités que chacun avait. Vous voyez, moi, je ne vole pas. Je suis obligée de rester à terre. Mais vous savez, quand je fais la danse nuptiale, il n'y a pas un oiseau aussi beau que moi. Comme un enfant aux yeux de lumière qui voit passer au loin les oiseaux, comme l'oiseau bleu survolant la terre, voit comme le monde est beau, beau le bateau dansant sur les vagues, ivre de vie, d'amour et de vent, belle la chanson dansant sur les vagues, abandonnée au sable blanc. Puis à leur tour, l'alouette, la colombe redescendirent sur la terre comme un enfant aux yeux de lumière qui voit passer au loin les oiseaux, comme l'oiseau bleu survolant la terre, voit comme le monde est beau. Vous voyez là-haut, il reste un oiseau. Vous devinez qui c'est? Bien sûr, c'était l'aigle. C'était l'aigle qui tournoyait tout en haut des nuages. Il tournoyait. Il était tellement fier de lui. Il volait avec ses magnifiques ailes. Il regardait depuis tout en haut tous les oiseaux qui étaient redescendus sur la terre. Il était tellement fier de lui. Je vous avais dit. Je vous avais dit l'aigle en tournoyant. La terre était tellement petite, les oiseaux, ses amis, étaient tellement minuscules vus du ciel. Regardez le ruisseau en bas, tout était minuscule vus du ciel. L'aigle, et tandis que l'aigle planait, il était tellement fier de lui, tout d'un coup, quelque chose sortit soudain de son plumage. Quelque chose de magnifique. De jaune et de bleu, de jaune comme le soleil et de bleu comme le ciel. C'était la petite mésange qui se mit à sortir du plumage de l'aigle et qui continua à voler. L'aigle essaya de la rattraper avec ses ailes et il se mit à déployer tout son courage, mais il était tellement épuisé qu'il ne pouvait plus voler. Et la petite mésange vola encore plus haut que l'aigle, encore plus haut que le ciel et presque à toucher le soleil. Elle était toute petite, mais elle se mit à voler. Oh, n'aie pas peur, dit la petite mésange, n'aie pas peur, aigle. En fait, je ne veux absolument pas te voler la victoire. Je voulais simplement monter jusqu'à là-haut. C'était mon rêve, tu vois. Et je suis montée sur tes épaules. Je ne dirai à personne. C'est toi qui as gagné, je te promets, aigle. Mais je voulais simplement atteindre mon rêve. Je voulais voir ce que toi tu voyais depuis là-haut. Et merci à toi. Merci, regarde. Pour la première fois de ma vie, je vois le monde de tout là-haut. Oh, regarde comme c'est beau. Regarde les ruisseaux, les montagnes. Regarde la forêt là juste en bas. Oh, mais que c'est magnifique. Et je peux même regarder, presque toucher les nuages et le soleil grâce à toi. La petite mésange tournoyait. Merci, dit-elle. Elle chantait de joie. J'y suis arrivée à toucher mon rêve du doigt. Oh, merci. Et elle tournoyait tout au long. Et le soleil lui caressait ses plumes jaunes.
Et le nuage faisait comme un petit lit de coton. Comme un enfant aux yeux de lumière qui voit passer au loin les oiseaux. Comme l'oiseau bleu survolant la terre, voit comme le monde est beau. Alors l'aigle et la toute petite mésange redescendèrent tous les deux en bas et furent accueillis par tous les oiseaux qui les attendaient et qui applaudissaient de leurs ailes. Bravo! La chouette s'avança. Venez ici tous les deux. L'aigle et la petite mésange se présentèrent tous les deux, l'un à côté de l'autre. Je voulais vous saluer et vous remercier. Vous avez montré comment toi, l'aigle, avec la force, avec le courage, avec ta détermination et ta volonté, tu as pu gagner. Vous avez gagné. Et toi, petite mésange, tu as montré comment, avec la force de ton rêve, avec ton désir et ta croyance et tout l'amour que tu avais dans ton cœur et ton ingéniosité aussi, je dois dire, vous avez montré tous les deux qu'en s'unissant, on pouvait aller tout en haut. On pouvait aller toucher le ciel. Et vous nous avez montré comment s'entraider, comment en étant à plusieurs, on arrive à atteindre ses rêves, à faire des choses magnifiques. Tous se mirent à applaudir. L'aigle et la petite mésange qui avaient donné une magnifique leçon à tous les autres oiseaux. Comme un enfant aux yeux de lumière qui voit passer au loin les oiseaux, comme l'oiseau bleu survolant la terre, voit comme le monde est beau. Les oiseaux des différents pays se mêlent amicalement et nous trouvons ces vertus dans le règne animal. Alors, est-ce que nous, les hommes, on se priverait de ce type de vertu? Non, je n'y crois pas. Apprenons à nous aider, apprenons à nous aimer, apprenons à toucher ses rêves et à collaborer pour y arriver. Comme un enfant aux yeux de lumière qui voit passer au loin les oiseaux, comme l'oiseau bleu survolant la terre, voit comme le monde est beau, comme un enfant aux yeux de lumière qui voit passer au loin les oiseaux, comme l'oiseau bleu survolant la terre, nous trouverons ce monde d'amour. L'amour, c'est toi, l'amour, c'est moi, l'oiseau, c'est toi, l'enfant, c'est moi. La, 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 la. Tous ensemble maintenant, comme un enfant aux yeux de lumière qui voit passer au loin les oiseaux, comme l'oiseau bleu survolant la terre, on voit comme le monde est beau, comme un enfant aux yeux de lumière qui voit passer au loin les oiseaux, comme l'oiseau bleu survolant la terre, nous trouverons un monde d'amour. Je vous envoie un énorme, énorme bisou à travers l'écran. Je souffle, vous attrapez? 1, 2, 3. Hop là! À vous? 1, 2, 3, j'attrape vos bisous. Oh, merci, je les mets juste là.
Merci à vous d'être là. Et la semaine prochaine, n'oublie pas, dimanche prochain, 10h. Et là, je crois que nous allons faire, on va fabriquer ensemble une étoile. Une étoile pour s'accrocher à nos rêves. Plein de bisous, passez une bonne semaine dans votre maison et renvoyez plein d'amour à votre famille, à votre papa, à votre maman, à vos frères, à vos sœurs, à tout le monde et à vous-même aussi. Je vous embrasse fort, fort, fort. Comme un enfant aux yeux de lumière d'étoile qui voit passer au loin les oiseaux, comme l'oiseau bleu survolant la terre, voit comme le monde est